Эбэтэр мин интернетим боростуой, эбэтэр кини интернетэ чэ туох эрэ техническэй мэһэй баар буолла үөскээтэ. Чэ бүгүн онтон ол аата незапланированнай туох буолар, кэпсэтии буолар. Былааннамматах кэпсэтии өйбөр туох көтөн түспүтүнэн, бүгүҥҥү күннээҕигэ бу түүлээх кулбукам иһигэр туох баарынан кэпсэтии буолар. Онтон мин сүрүн тиэмэм, сүрүн хайысхам бу Академия успех вместе диэн интернетинэн үлэлиир портал туһунан кэпсээн буолар үһү. Онуттан бүгүн ити Таатта кыйытыттан Матрена Максимова кыттыахтаах этэ. Бу система дьон олоҕун тупсарар диэн сөп. Ол иһин буоллаҕына бу Матрена бу системаҕа кэлэн, академияҕа кэлэн тугу туһаммытын, тугу тугу уларыйбытын, олоҕор туох саҥаны киллэрийбитин, туох киниэхэ уларыйыы буолбутун кэпсиэхтээх этэ. Онуттан техника аата техника, техникаҕа арааһынай итинник мэһэйдэр таһайдар баар буолааччылар. Онуттан хатаммата гынан баран аныскыга хайаатар даҕаны хатаныаҕа диэн эрэнэн тураммын бүгүн киэһэ бэйэм бу өйбөр туох көтөн түспүтүнэн эмиэ куолулаатаҕым буоллун диэн сөп. Туйаара диэммин Уус Алдан улууһугар Бэйдиҥэҕэ олоробун, дэриэбинэҕэ түөрт оҕолоох ийэбин уонна бу сотору бэһис сылым буолар. Бу Академия успех вместе диэн абыраллаах, алыптаах дойдуну булбутум сотору 5 сыла буолар. Бу дойдуга оттон мин үчүгэй олохтон кэлбэтэҕим диэххэ да, бу дойдуга доруобуйам доруобуйабынан дэлби айгыраан, олох муннукка-ханныкка ыгыллан кэлбитим. Туох быыһаттараары, абыраттараары кэлбитим. Уонна онтон ол санаабытым курдук уонна бу система нууччалыы эттэххэ гарантиялаабытын, мэктиэлээбитин курдук мин олоҕум олох тосту уларыйан хаалбыт үһү. Онтон бастакытынан доруобуйабынар доруобуйабар биллэр олох тупсууну ылан олоробун. Уонуттан өйбүнэн-санаабынан оттон өй-санаа уларыйдаҕына, өй-санаа сырдык өттүгэр, чаҕылхай өттүгэр, кэрэ өттүгэр тардыстаҕына, куруутун үчүгэйи эрэ көрө сырыттаҕына, тугу эрэ айа-тута, дьоҥҥо көмөлөһө сырыттаххына, оттон олоҕун бэйэтэ сыыйа уларыйан киирэн барар. Һэп, онуттан мин бу системаҕа соҕотох эрэ буолбатахпын, Саха сиригэр оттон элбээн эрэбит уонна оттон биһи сыалбыт-сорукпут диэн бу олоххо туох диэххэ сөбүй, эрэллэрин сүтэрбит, баҕа да санааны кыайан били ыраламмат да, баҕа да санааны кыайан толорбот да буолбут турукка кэлбит. Бэйэм курдук бу боростуой, мин оттон чуолаан дэриэбинэҕэ олорорум быһыытынан да, боростуой туох диэххэ сөбүй, дэриэбинэҕэ олохтоох, элбэх оҕолоох, үрдүк үөрэхтээх эрээри, үлэлээх эрээри, баҕа санаата олох туоларыттан ааспыт, кыһалҕалаах дьоҥҥо сыалланабыт, онно туһуланабыт сөп. Онуоха туран буллаҕына оттон кэпсээним элбэх. Бу иннинэ оттон бу нэдиэлэ аайы, пятница аайы быһа эфиргэ тахсаммын кэпсиибин, инстаграммар кэпсиибин, ВКонтакте кыратык баарбын сүрүннээн инстаграммынан уонна оттон группалаахпыт ватсапка, телеграмҥа ол нөҥүө дьону кытта алтыһан бу үлэбин-хамнаспын тарҕатан билигин оттон хамаандам халыҥаан, элбээн иһэрбит бу үтүөҕэ, кэрэҕэ тардыһар дьон элбээн иһэрбит наһаа үчүгэй һэп, ол үөрдэр. Сөп, онуттан бу эмискэччи соһуччу эфир буоларын быһыытынан били ыалдьыттаах буолуохтаах буоллаҕа дии. Онуттан эмискэттэн толкуй киирдэ бу эфир эбиһээтиннэ пятницанан сылтаан буолуохтаах диэн. Оннук уопсайынан мин кэпсээннэрим оннук маннык били кумааҕынан иин салайтарбат, улаханнык били былаанынан, били хааччаҕа суох, өйбөр туох кэлбитинэн, сүрэҕим тугу кэпсииринэн оннук саҥарар-иҥэрэр идэлээхпин, онон хайдах баарынан диэн сөп. Нууччалаан да туруохпун сөп, ытаан да ыллаан да туруохпун сөп, ону соһуйааххытый диэн. Ону тын бүгүн ити группабытыгар WhatsApp группалаахпыт диэтим дии. WhatsApp группабытыгар дьэ сүрдээх сытыы кэпсэтии таҕыста. Буола да турар быһыылаах. Билигин аһа, чэ, быһа холоон 506 дуһу 100 киһи буолла ээ WhatsApp группабытыгар. Онон биллэн турар ол киһи иччэ элбэх киһиэхэ оттон араас санаалаах дьон Света, привет! Араас санаалаах дьон баар буоллахтара дии. Били наар куһаҕан өттүн көрөр, итэҕэйбэт, игин били киһини тыытан даҕаны да били үтэн-анньан көрөн, били кылааска саҥа учуутал кэллэҕинэ туох гынааччыбыт баттааттан үтэн-анньан көрөөччүбүт дии. Ол курдук үтэн-анньар да санаалаах, араас били дьэ хайыыллар эбит, туохтууллар эбит, дьэ манна хайдах эппиэттииллэр эбит иһин диэн санаалаах. Отто уонна олоххо куруутун үрүҥ эрэ буолбатах, олоххо куруутун сырдык эрэ буолбатах, үксүн өссө туох өттө баһыйар курдук дии. Күлүк өттө, бу били кыаллыбат өттө, табыллыбат өттө, игин оннук ол өттүн били наара көрөр дьоннор бааллар. Оннук дьэ бүгүн темалаах дьэ кэпсэтии буолла иһэ. Онуттан урукку компаниябытыгар, биэбикпитигэр тапталлаах, абыраллаах, оттон үгүс киһини бу өлөр өлүүттэн быыһаабыт да диэххэ да астаахпыт Ильев диэн дьон тугайбыт буоллаҕына били Америкаттан төрүттээҕин иһин буруйдааннар диэбит курдук да буруйдааннар араас тыл өс таҕыста. Дьэ лабораторияҕа иччибиттэр үһү, араас гыммыттар үһү, ону били ыйытабыт буоллаат лабораторияҕа ыыппыт буоллаххытына оттон ону били докумуонун ыытын диэн да туох диэн лаборатория түмүгүн ыытын ханнык аадырыска хаһыс чыылаҕа ол аналиһы ким оҥордо дьэ ону докумуонун барытын ыыт оччоҕуна биирдэ оттон итэҕэйиэхпит диэбит курдук буолла эһэ кэпсэтии таҕыста Ону буллаҕына оттон хантан онтуйа суох буллаҕа дьэ сымыйанан этэрэ биллэр курдук уонна буоллаҕына ото итинник дьоннор бааллар эмиэ группа эргэхсийдэ бүгүн кэпсэтии ипсэтии бөҕөтө таҕыста били проверка на вшивость диэн да нууччалыы эттэххэ ким эн дьикитэ, ким ол дьикитэ диэбит курдук да көстөн кэлэр. Уоннуттан итинник дьонтон эмиэ тренажер диэн били в кавычке. Аха, биһи уопсайынан били дьону кытта үлэлиир буоламмыт били итинник утары тыл өс кэллэҕинэ хайдах эппиэттэһэргэ диэн итинниккэ эмиэ оттон эрчиллэбит буоллаҕа дии биһиги. Аха, холобура биһигини 100% дьон итэҕэйбэт, холобура да 500 киһиттэн 120 бырыһыана диэбит курдук холобура Дьэ 100 бырыһыантан 20 бырыһыана биһигини кытта итэҕэйсэн, эрэнсэн үлэлиир-хамныыр. Ити закон Парето диэн ханныкка баҕарар баар һэп. Ону буоллаҕына били итинник били төттөрү өттүн күөттүүр дьон баар буоллаҕына бу биһиги партнердар, менеджер быһыытынан үлэлээччилэр итиннэ хайдах эппиэттэһэбитий, били ньиэрбинэйдээммит ыһыллан-тоҕуллан хаалабыт дуу, төттөрүбүтүн холкутугар түһэммит өйдөтө сатыыбыт дуу, оттон өйдөөбөт буоллаҕына өйдөөбөт. Гынан баран бу группаҕа баар дьоннор хас киһи баарый? Чэ 500 киһи баар да, ол биир киһиттэн сылтаан информация бөҕөтүн иһиттилэр. Онон эмиэ били хейтердэр эмиэ эйиэхэ маннык туһалаахтар дииллэрэ ити тахсан кэлэр сөп. Ол иһин буоллаҕыттан билигин биллэн турар партнер кыргыттар истэн олорор буолуохтааххыт, итинниктэн наһаа паникалыы оһохтооххут. Төһө төһө маннык үрдүккэ маннык тахсан иһэҕит, элбэх киһини кытта алтыһаҕыт, итинник кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Суох буолбаттар. Түүн күнүс диэн баар, сырдык хараҥа диэн баар, уһун кылгас диэн баар. Дьиэ холобура син биир били туох син биир били инь-ян диэбит курдуктаах син биир икки өттүлээх барыта барыта икки өттүлээх ол иһин буоллаҕына үчүгэй да куһаҕаннаах куһаҕан да үчүгэйдээх ол иһин ити өттүн эмиэ итинник хайдах эрэ били киэҥ соҕустук толкуйдаан били философскайдык сыһыаннаһыахха эмиэ сөп уонна буоллаҕына оттон били элбэх дьону кытта алтыһабыт уонна биһиги холобура бу эн киһин буоллаҕына эйигиттэн барбат. Эн хайдах даҕаны гын диэбит курдук. Аһа. Холобура, эн чахчы бу били көстүбэт туохтарынан, долгуннарынан, бу өйгүнэн-сүрэххинэн, куккунан-сүргүнэн. Дууһаҕынаан, майгыгынаан бу эн киһин буоллаҕына иһэ, эн киһин буоллаҕына дьэ эйигин олох ыыппат. Онтон эн киһин буолбатах буоллаҕына оттон эрдэттэн бара турдун ээ дии. Били сорох дьоннор буоллаҕына, оттон мин даҕаны да холобура дьону сүтэриэхпитин куттанабыт дии. Бэлэм били иннигэр кэмпиэт ууран биэрэммит лаадыскалаан диэбит курдук айаҕар бустууска уган диэбит курдук да оннук гыныахпытын баҕарабыт онно сорох дьоннор оттон өйдөөбөттөр уонна эн киһин буолбатах буоллаҕына иһэп эн баҕар таҥара да буол хайдах даҕаны били бокулуоннаа үҥк ытаа-хоҥоо сирэйин салаа эмэһэтин салаа диэх да курубайдык эттэххэ эн киһин буолбатах буоллаҕына били таҥара манан били туоҕа уота тыга сылдьар буоларбыт да били нимб оннук да тыга сылдьар буоллаҕына иһин биир барар буоллаххына иһин биир барар иһин биир туоххун итэҕэскин быһаҕаскын били бэйэтин маннык тугунан көрөн бэйэтин мэйиитинэн, мышлениетынан, бэйэтин өйүнэн-санаатынан сыаналаан, бэйэтин сыаннастарынан сыаналаан баран үөҕэн, ытаан, хоҥоон даҕаны өссө күлүү-элэк гынан даҕаны оттон оннук барбыт дьоннор бааллар, суох буолбатахтар. Ол аайы холобура били стресс стресстыамахха наада. Ол аайы туох ытаан-хоҥоон били тобуктаан хаалымыахха наада. Төттөрүтүн итинниккэ били туох өттүттэн көрөн били Андрей Артурович биһи президеммит этэрбит да Андрей Артурович туох диэн я не бог чтобы не прощать диэн наһаа үчүгэй этэрбит да Ити аҕыйах тыл иһигэр наһаа киэҥ суолта баар. Я не бог, чтобы не прощать диэн. Тоҕо дьиэтэр буоллаҕына биһиги эмиэ дьоммут буолла, биһи эмиэ сыыһабыт-алҕаспыт элбэх, ким эрэ эмиэ маннык саҥарабыт да, ким эрэ иһин биир маннык били киритикэлиибит, бэйэбит өйбүтүнэн, бэйэбит өйбүт таһымынан. Аһаа, ону биһиги холобура таҥара курдук санана оһохтоохпут бэйэбитин. Сөпкө эттим бытта. Таҥара курдук хананыахтаахпыт. Били свысока дьону көрүөхтаахпыт. Холобура, итинник дьоннор син биир холобура туох эрэ проблемалаах буоллахтара дии. Проблемалаах буоланнар итинник этинэллэр, итинник саҥараллар диэбит курдук да били ээ чэ барахсан диэбит курдук туох өттүттэн улахан киһи курдук, улааппыт киһи курдук инниккэ сыһыанныахха наада баһылаах муударайдык. Внимание, били кыра сылдьан, оҕо сылдьан внимание диэн ылбатах, болҕомто ылбатах иһин дьоннор инник буолаллар. Эбэтэр булаҕаны били кинилэр били оҥорбуттарын дьон сыаналаабатах иһин буолуон сөп. Онно улахан хомойуулаах иһин дьоннор итинник итиниэхтэрин сөп. Уонна буллаҕына били бэйэлэрин хөптөрүн этэ сатааннар били туох внимание болҕомто ылаллар. Сөп болҕомто ыланнар дьэ онон били аһылыктаналлар энергетически. Ол иһин итинниктэргэ били с пониманием диэбит курдук били оо дьэ мин бастаан оттон хордонон аҕай биэрдэҕим дьэ оло бииргэ хоонньоһо сытан хоонньоһо сытан үлэлээбит подругам партнерум арааһынай буолан хаалан турбутугар стресс бөҕөтө ылбытым оттон ама да ааспытын иннигэр уонна уопсайынан били хороҕор миигин дьоннор мөҕөөччүлэр тэдьиим мөҕөөччү хороҕор биирдэ биирдэ туох диэбитэ Эн наар дьону үчүгэй өттүттэн көрөҕүн диэбитэ. Дьон барыта үчүгэй буолбатах ээ иһин диэбитэ. Кырдьык ону эмиэ өйдүөххэ наада эбит. Э? Биир улаан олох вай диэн баран олох киниттэн эрэ били ача күөх үүнэр диэбит курдук да сананабыт дии олох вай Хатары миэхэ оннук баар били бэйэбит иитиибитигэр дуу, хайдах дуу били дьону утары хаҥарыма дьэ. Били улахан киһи всегда прав, взрослый всегда прав иин диэбит курдук да дьону кытта этиһимэ, мөккүһүмэ иһин диэн инник дьоммут биһигини холобура оннук ииппиттэрэ. Олох кими да хаҥарыма, кими даҕаны олох туохтаама, олох эн бүтэһик. Бүтэһиккин эн диэбит курдук дьоннор бары үчүгэйдэр, эн буллаҕына эн диэн өйдөбүл курдук чи хайдах эрэ эн миниэниэн һуох иин диэбит курдук да дьону кытта олох эйээҕинэн һырыт иин диэбит курдук иитиилээх буоллахпыт чи ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ дьону оннук ылынар эбиппин наар үчүгэйин эрэ көрө сатыыгын хайдах эрэ да били Сырдыгын эрэ ылынаҕын иһин дьиэбит курдук. Онтуйум баара киһин кэнниттэн оннук-маннык дьэ баракаа баракаа уоран киирэн бардаҕына аайын арааһынай тылы-өһү саҥаран киирэн барна. Истириэстаамына оттон мин истириэстаан олох онно ынырык этим дьэ олох ытаан-соҥоон дьиэбит курдук ааһа туох даҕаны. Онтон, били итинник уонна били туохтар кэллэхтэринэ, харгыстар кэллэхтэринэ да, тустуу, конечно, били туох курдук испытаниены ааһар курдук испытательный срок. Эн төһө тулуйаҕыный дьэ маннык тугу диэбит курдук үөһээлэр айыыларын таҥараларын эйигин эмиэ бэрэбиэркэлээн үтэн-анньан көрөллөр эмиэ. Дьэ эн баҕа санаан туһугар төһө туруулаһаҕыный? Бу маны туоруугун дуу, суох дуу игин диэн да. Мин хайда эрэ оннук курдук ылынар буолбуппун. Тутутуу биллэн турартын кэлбэтин оннук кэлбэтин гынан баран то олох буоллаҕа дии олоххо арааһынай буолар дьон арааһынай бэйэн даҕаны туохтаан подведи буолуоххун бэйэн бэйэҕин да таҥнарыаххын сөп да сыыһа-халты оннук эмиэ буолуон сөп хайдах баҕарар буолуон сөп Ону ити Андрей Артурович холобура биһи президеммитти хайыр бытта ити трениннарын быһыгар ити элбэх хаҥатын быһыгар наһаа элбэҕи биһиэхэ биэрэрэ. Олох били кини этэрин между строк диэбит курдук кини этэрин кэтэҕэр наһаа дириҥ суолта баар буолар. Ити олох таах мээнэ киһирдии-киһирдии кэпсии олорор курдук буоларбыт да аһаҥа киһи иһиттэҕинэ туох буолбут киһитэй диэн да ити кини этэрин кэннигэр кэтэҕэр олох наһаа дириҥ өйдөбүллэр бааллар. Ону буоллаҕына били эмискэ-эмискэ сороҕун хабан ылабыт дии, хабан ылабыт мэйиибитигэр уонна ээ маны эппит эбит дии диэн да бэйэҕэр дьэ бэйэҥ кэлэн кэтилиннэххинэ биирдэ өйдүүгүн ол кини эрдэ этэ сатаабытын сэрэтэ сатаабытын бэйэҥ кэлэн кэтилиннэххинэ биирдэ өйдүүгүн. Осынан наһаа туох киһи дии Андрей Артурович. Хайдах итинник эбит. Наһаа элбэҕи ааспыт киһи быһыылаах. Оттон быһыылааҕа суох оннук кэпсиир бытта. Анараа дойду анараа дойдуттан төннүбүт да кэмнэрдээх. Били уокка да майбытым, били колобок курдук да, ууга да буспутум диэбит курдук. Уонна били миссията да улахан эбээт, миссиятын олох өрө тута сылдьар. Ону Кини миссиятыгар олорсор оттон манан аҕай дьыала буолбатах. Кини итинниги ааспыт буоллаҕына уонна тулуйбут буоллаҕына оттон биһиги ол биир киһи саҥардаҕын аайы диэбит курдук да ньаппарыыс гынан хаалыах охтоох буоллахпыт дии. Дии. Кини эмиэ бэйэтин кырдьыктаах бэйэтэ кырдьыктаах буоллаҕа дии бу утарылаһар киһи. Кини эмиэ кырдьыктаах, мин эмиэ кырдьыктаахпын диэбит курдук. Вот. А так в Академию успех вместе тон бу билигин саҥа проекпыт холобура туох бизнес-планын үлэлиирин кэтэһэ сылдьабыт дии. Онуттан тулуурдаахтык кэтэһэбит, үлэлиэҕэ, потому что тоҕо диэтэр Андрей Артурович эппитин толорор киһи хайаатар даҕаны эппитин толорон, оҥорон баран тэйэр киһи. Уонна киниэнэ булааны били буоллун хааллын эрэ диэн буолбакка, хас биирдии киһиэхэ маннык туһалаах буоллун диэн туохту ымпыктаан-чымпыктаан оҥоро сатыыр. Ол иһин билигин ити санкциялар иһин буоланнар тоҕо ити программированиеҕа, ити транзакцияҕа харчы кэлиитигэр барыытыгар мэһэйдэр, харгыстар көстүбүттэр. Ону ити туоруурга Ону оҥорорго туох үлэ бара турар. Онуттан кини бэйэтэ эмиэ программист буолбатах буоллаҕа дии, ол иһин бэйэтэ холобура толкуйдуурунан баччаҕа-иччэҕэ баар буолуоҕа диэбитэ, биллэн турар оттон бу ый курдук уһаата дии, 2 ый буолан эрэр да баччаҕа үлэлиэҕэ диэбитэ. Онтон маннык тардыллыы ханнык баҕарар үлэҕэ баар буолар. Буолаары буолан аан дойду таһымнаах компанияттан туоҕа. бэйэҕэ биллэр буоллаҕа дьэ уустуга. Онон буоллаҕына Андрей Артуровичпытын өйөөн, өйдөөн, бэйэбит тулуйан, кэтэһэн дии проекпыт үлэҕэ киирэригэр олох күүскэ эрэнэн, эрэлбитин сүтэрбэккэ, тарҕаһан хаалбакка салгыы үлэлээн иһэбит уонна оттон дьоҥҥо бу билиһиннэрэр үлэбитин син биир үлэлии олоробут, тарҕатар бу продукцияларбытын тарҕатар үлэбитин үлэлии олоробут. А то уонна биэпикпит ким биир баар, биэпикпит тапталлаах биэпикпит ити логистиката санкциянан моһуоҕуран хаалан кыратык оттон түһүү баар, хата кырата суох түһүү баар. Онуттан бу продукцияны наһаа сөбүлүүрбүт быһыытынан син биир оттон дьоннор заказтыы олороллор. Мин эмиэ сакаастаатым. Уонна били бэйэм эппиэтинэспэр булаа дии, дьон хаччыта буолбатах, бэйэм хаччым. Инньэ гынан бэйэм эппиэтинэспэр хакаас оҥоһуннум. Аны кэтэһэбин, икки ыйынан иһин тутар инибин диэн. Бу эдьиийим Майга хакаастаабытын бу июньҥа тутта да. Онон эрэллээхтик күүтэбин диэн. Оттон бу продукциябыт олом күнтэн күн били туохтар көрдөрүүлэр кэлэн иһэллэр, элбээн иһэрэллэр. Наһаа үчүгэй көрдөрүүлээхтэр туохха онтон элбэх көрдөрүү уонна бу буквально бэҕэһээ оттон наһаа интэриэһинэй быһыы-майгы буолан бэйэм да соһуйдум бэйэм да соһуйдум бытаанааҕы соседкам киирэн уоппускатыгар туох кэлбит уонна Танааратыгар киирэ таарыйа ол атаҕым ыалдьар хайыыр ити аскытынан кэпсээ эрэ диэн кэпсээммин ылбыта кедровитин уонна арыйан баран ол боруобалаан биири сиэтэҕэ дьэ сиэтэ уонна улаана тобугум бутурааммыланныам онтум ыалдьар иһин ха эйдээтэ иһин диэбитэ иһин онтон интернеппит боростуой буолан били перевод оҥоро сатыы олордо ону чаас аҥара иһин буолбута буолуо саамай уһаабыта Кыратык кэпсэттибит, хайаатыбыт, онтон тахсан иһэн хайа атаҕым чуоппула хаалбыт дии диэтэ. Ээ бүтэрэ диибин мин ону. Омунум бэтээ диир. Ону кыччык диир. Соһуйдубут аҕай иккиэн. Ну үөрэн-көтөн дьиэтигэр барда уонна кэллэхпинэ өссө ылыаҕым диэтэ. Уоппуска ээ били туохха барар, ыраах сиргэ барар, онтон кэллэхпинэ олох уураар диэн барда эһэ. Ити курдук. Вот бүгүн Бороҕоҥҥо эмиэ сырыттахпына эмиэ биир клиенткам эмиэ хайаата Элиэхпит баар да суох дуу олох олох мэлийдибит дуу диэн да сакаастаатым диибин олох кэллэҕинэ миэхэ биир олох хайаатар даҕаны олох уураҕын диэн наһаа таптыыбын диир өлбөт мэйэ уутун курдук саныыбын диир киниэнэ буоллаҕына туох эбит били мин дьоҥҥо баас да баас буолбаппын хаһан даҕаны дьэ хайдаҕый тугуй тугун үчүгэй буоллаа иһин диэн били туохтаабаппын оннук сымала курдук сыста сылдьыбаппын олох хаһан даҕаны. Бэйэлэрэ кэпсээтэхтэрэ кэпсииллэр, суох да суох түгэн көһүннэҕинэ иһэр. Ону буоллаҕына ол бүгүн ыйыппытыгар наһаа сөбүлүүбүн иин диэтэҕэ дьоно онтон билигин хайдаххыный иин диир үчүгэйбин диир үчүгэйбин диир һэп только булаҕына били профилактика курдук наадыйабын диир кэллэҕинэ иһиэм диир һэп ну булаҕына киниэни вообще маннык тыҥыраҕа вообще маннык хуох буолаҕалбыт эбит В один момент үс туу хас туһулааҕыта э маннык барыта түүрэ хатан олох маннык хуох буолаалбыт бу биһиэнэ бу холобура бу гладкай дии гладкай тыҥырах тыҥырах курдук батта дии аха киниэнэ буоллаҕына олох маннык иһиччи киирэн баран хайдах эрэ дьикти баҕайытык сүтэн хаалбыт ону буоллаҕына оттон ол иммунитетын туга эрэ аһыллыбыт иһин диэн быһаарбыттар үһү быраастар Уонна оттон эмтэнэ сатаабыт, арааһынайдаан онон-манан хайыы сатаабыт, онтута булаҕына олох көммөтөх. Онтон булаҕына Элиэв испитин кэнниттэн барыта тыҥыраҕа наһаа үчүгэйдик маннык нормально тыҥырах гына билигин маннык тыҥырахтаах сылдьар. Уонна оттон тыҥыраҕым, баттаҕым диир тутуһаммыта элбэх эбит. Ол иһин буоллаҕына олох наһаа сөбүлүүбүн диир. Хайаатар даҕаны олох миэхэ уураар диэн буолла. Ити курдук. Һээп, сөбүлүүр дьоннор сөбүлүүллэр. Сөбүлүүр дьоннор сөбүлүүллэр. Уонна былааны онтон били санкциянаан иһибэстээн уонна ол били Элиэппит, Бепикпит продукцията сүгүн-саҕан кэлбэт, барбат буолан оттон били урукку курдук олох рекламалаан рекламалаан буолбаппыт дии. Уонна ол үрдүнэн олох дьоннор ыйыталлар, сураһаллар, Заказтыыллар, ол аата булаа тугуй? Холобура, киһи дьону норуоту албыннаабат ээ. Баҕар биир-икки киһини албынныахха сөп дии. Онтон буоллаҕына били уопсай маассах холобура иһин биир дьон-сэргэ син биир үчүгэйи билэр буоллаҕа дии. Үчүгэйи билэр, ол иһин сураһар. Бу мин оннук өйдөбүллээхпин. Уонна били тоҕо диэххэ сөбүй? Наһаа үчүгэй диэбит Света. Света комментарийдыырга наһаа үчүгэй. Ким эрэ били туохтуур диэбит курдук да истэр диэбит курдук дии. Биэпикпит барахсан дии. Кырдьык элбэх киһини абыраата. Ону иһин биир холобура икки маҕаһыыммытын тута сылдьабыт. Онуттан билигин саамай сыалбыт-сорукпут диэн бу саҥа продукцияларбытын дьоҥҥо билиһиннэрэммит. Билигин холобура акцияны акциянан дохуокка тахсыахтаахпыт диэн да акцияны туһанан атыылаан билигин холобура бизнес-план үлэлии илик хамнаспыт ааҕылла илик инньэ гынан былааны хамнаска тахсааччылар атыылааммыт холобура и так биэһэн бырыһыаннаах скидка буола турар да уонна ити арааһынайдаан акциялары оҥорор диэн Андрей Артурович ону туһанаммыт уонна дьоҥҥо тарҕатаммыт атыылааммыт фиксированная цена баар компания бэйэтэ туруорбут сыаната онон атыылааммыт холобура пока онон хамнастанан бизнес-план үлэлиэр диэри онон аһаан таҥнан диэбит курдук олоруохтаахпыт сөп үлэ-хамнас син биир бара турарынан бизнес-план суох ол аата үлэ суох диэн буолбатах диэммин ити аат этэбин аха онуттан бу маннык араас албаһынан бу интернети туттан туох ньыманан албас диэн атын соҕустук иһиллэр араас ньыманан оттон дьоннорго информацияны тиэрдин бу Бүлүү бөлөх партнердар ити тиктогу олох наһаа үчүгдүк баһылаатыгыт дии ВКонтакте үлэлэһин, Инстаграмҥа үлэлэһин, WhatsApp статус сила онно үлэлэһин ити WhatsApp статуһуттан эмиэ көрөннөр били дьоннор кэлбиттэрэ дии кэлэллэр, көтөллөр, кэтииллэр, ааҕаллар уон иһин биир интэриэһиргээннэр ыйыталлар ону били просто били маннык эйииттэн бэйэҕиттэн элбэх информация тахсыан наада хайдах баҕарар бу холобура мин быһа эфирдэ олоробун билигин биһиэхэ ирдэбил күүскэ турар тикток дии тиктокка үчүгэйдик үлэлээн диэн да тикток били аан дойдуга таххарга биһиэхэ туох мостик буолуо этэ аан дойдуга тахсарга онтон бэйэбит дьоммутугар буоллаҕына бу телеграм-каналга туох ауф якутии диэн ааттаах чаттаахпыт, ол онно хас субуота аайы күнүс үс чаастан араас темаларга видеочаттар буолаллар. Ото араас темаларга диэн сүрүннээн бу продукциянан дьэ ыламмыт бу академияны кытта алтыһаммыт тугу туһанныбыт, тугу абаранныбыт, туохпут үчүгэй буолла, туһанныбыт, туһамматыбыт ол туһунан кэпсээннэр буолаллар. Улуус республика араас улуустарыттан биһи дьоммут онно кэпсииллэр. Ото хайдах баарынан били олох били туох курдук наһаа били эн маны хаҥараар инник гынаар иһин диэн хаһан даҕаны гыммаппыт көннөрү былаанныыбыт көннөрү былаанныыбыт холобура бу хамаанда бу буотаа кэпсиир бу хамаанда бу буотаа кэпсиир диэн бүттэ уонна холобура онно кыттааччылар бэйэлэрэ тахханнар кэпсииллэр Аһаа, хайдах баарынан диэн туох да оннук киэргэтиитэ суох буолар. Аһаа, вот дьоннор били хаччы туһугар итиччэлээҕи кэпсээбэт буолуохтара дуо игин диэн өйдөбүллээхтэр дии. Ол иһин били бэйэ дьоно кэпсиирэ иһин биир били сүрэҕэ-быара ортотунан киирэр диэн. Дэриэбинэ дьоно бэйэбит курдук сахалыы-махалыы малтаччы да. Елисавета дорообо үтүө киэһэнэн хата санаан диибит. Атын Матрёнам хатаммата техническэй биричиинэнэн бу бэйэм соҕотоҕун олоробун. Ыалдьытым кыайан киирбэтэ. Чэ буоллун ото аныгыскыга хаһаанныбыт. Аһа, аныгыскы хатаннаҕына киирэн кэпсиэҕэ. Вот итинник буолла кэпсээним-ипсээним туохтаатаҕына сохранись буоллаҕына хайыаҕым ыытыаҕым группаҕа көрөөрүн истээрин уонна буоллаҕына Оттон билигин бу үрүҥ тунах ыһыахтарбыт саҕаланнылар дии. Инньэ гынан билигин уонна оттон таһырдьабыт сылыйан, самаан сайыммыт кэлэн, оҕуруот олордуута үгүстүк таһырдьа сылдьыы, алаастарынан тыанан сылдьыы, инньэ гынан кыратык эмиэ болҕомто арыычча били туох өттүнэн барда диэбит кутта ким эрэ муораҕа уоппускаҕа онуттан били Андрей Артурович этэрин курдук һин биир били фокус тута сылдьыахха наада приоритет холобура мин манан дьарыктанабын диэн ылсыбыт буоллаххына оттон төһө кыалларынан үлэҕин, дьарыккын оҥоро сылдьыаххын наада диэн дии. Онуттан биһи миссиябыт дьоҥҥо туһалааһын Дьоҥҥо туһалааһын диэн, дьоҥҥо көмөлөһүү диэн информацияны тарҕатан бу билигин холобура оттон доруобуйа наадатын туһунан хайа киһи өйдөөбөтүй диэххэ да, ону өйдөөбөт буоллаххына оттон хайдаххына эрэ диэбит курдук да доруобуйа наадатын туһунан дии. Киһи барыта өйдүүр билигин уонна оттон доруобай ас туһунан киһи барыта билигин өйдүүр. Бу пандемия иннинэ маннык буолбатахтар этэ дьоннор. Холобура, мин тэҥниир кыахтаахпын буоллаҕа дии. Пандемия иннинэ аҕалаабыт буоллаҕым дии. Онно буллаҕына дьоннор били ордук материальнай өттүгэр охтоллор этэ. Материальнайга доруобуйаҕа улаханнык били наадыйбаттар дьиэбит курдук этэ. Онтон бу пандемия кэлэн дэлби били атыйахтаах Уу курдук аймаан диэбит курдук дии туохтаатыбыт дьон оттон өйдөөтө билигин бу бэйэ аһа диэн иҥэмтиэлээх ас диэн уонна үүнээйи туһата диэн өйдөөтүбүт бу бэйэбит охсуллан бараммыт биирдэ да өйдөөтүбүт ол иннэ киһи этэ сатаатаҕына өйдөөбөт дьоннор үгүс буолааччылар араас тугун ыраабыта диэн буолааччы онтон буоллаҕына били тутуту улахан ыарыы кэллэҕинэ оччолоох хаччы хамсыыр буолбат дии аанньатыгар оттон билигин ту-ту-ту семьянан бу билигин туохтар тахха тураллар дии аһымал акциялар инньэ гынан оттон ити наһаа ынырык олох наһаа киһи хараастар эдэр баайа оҕолор кытта урут били этэргэ дылы итинник куһаҕан ыарыы биир эмит баар буолар дии биһи оҕоруттахпытына Биир эмит били иһиллэн ааһааччы дии, билигин буоллаҕына олох наһаа кутталлаах олох буорахтаах буочка үрдүгэр олорор курдукпут дии. Били мааҕын группаҕа хоруйбутум курдук быраас бөҕө баар, эҥинэ бэйэлээх эмчиттэр бөҕө бааллар, тобус толору балыыһа. Табалыыһа наадата суох диэбэппин, наада бөҕө буоллаҕа дии гынан баран аптека хас хардыы аайы эмп-томп, туох даҕаны арааһа дэлэйэ дии баар маҕаһыын аайы тоҕус толору ас эгэлгэтэ баар уонна тоҕо норуот өлүйбэтий, тоҕо ыарыы элбэх элбии турарый эдэримсийэн иһэрий дии наһаа дьиксиннэрэр онуттан били этэргэ дылы бэйэҕитин таптаан диэбиккэ диэри Люба привет бэйэбитин бэйэбитигэр эргиллэн оттон хайдах эрэ төһө кыайарбытынан хатыырбытынан. Били төһө тулуурдаахпытынан, дьулуурдаахпытынан оттон доруобуйабытын көрүннэхпитинэ эрэ оттон чыып-чаап дэһээхтиибит буоллаҕа дии. Ону даҕаны саҥаны тымтыктанан көрбүт суох диэн эмиэ баар, улаханнык саҥарыма диэн буолар дии. Онон оннук гынан баран тутуһаммыппытын дьоҥҥо кэпсиэхтээх буоллахпыт дьон туһаннын диэн. Гафия, привет! Дьон туһаннын, хайаатын диэн. Уонна ити туһалаах үүнээйилэр тустарынан эмиэ мааҕын группаҕа этии буолта дии, как будто холобура биһи ону өйдөөбөппүт курдук иһит отторунан эмтэнин, отунан-маһынан эмтэнин иин диэн сирэй-харах анньыбыт курдук тыл өс курдуга суох оннук тыл өс баар ону Биллэн турар, оттон биһи ону өйдөөбөт дьон буолбатахпыт, өйдүүбүт аҕай. Гынан баран оттон били сүрэхтээхтэр, үөрэхтээхтэр, кыахтаахтар дьэ бу оту-маһы оттон таҥастаан диэн обработка үргээн, хомуйан, дьоҥҥо-норуокка тарҕатан, өйдөтүү үлэтин ыытан, күүстээх үлэ бардаҕына хайдаҕый? Таах били сирэй-харах анньа олорбокко, кураанаҕы куолулаабакка тун дьыаланан көрдөрүн ээ диэн диэхпин баҕарабын холобура. Ити манна диэн эттэххэ, оннооҕор ити учуонайдар, биһи учуонайдарбыт дии, биирин аатын билбэппин, биирин буолан Константин Кривошапкин биологическай наука кандидата, онтон да улааппыта буолуо үһү. Кини буоллаҕына ити иҥэмтиэлээх ас туһунан уонна бу үүнээйилэр тустарынан оттон билэр бөҕө буоллаҕа дии уонна ити кинилэр оҥорбут бородууксуйалара сигэстиин диэн дьоҥҥо дьоҥҥо наһаа наадалаах бородууксуйаны оҥорбуттарын оттон прямой эфиргэ кэпсээбиттэрин истибитим. Кальций балык уҥуоҕуттан оҥоһуллар кальций. Биһиги балыкпыт бу именно бу тымныы дойду балыгын уҥуоҕа ону ону оҥороннор туһалааҕын дакаастааннар научнай үлэ бөҕөтүн оҥороннор сокуонунан бу требованиеҕа, ирдэбилгэ эппиэттиир гына оҥоруохтарыгар диэри төһөлөөх сыралара-сылбалара барыммытын кэпсээбиттэрэ. Эп оннук ээ. Холобура, эн ыл даҕаны холобура сокуоҥҥа эппиэттиир гына атыыга таһаарарын, бу маассабай туохха таһаарарын абытайдаах үлэ буоллаҕа дии. Ону били кэбэҕэс баайдык ону ылаҥҥыт оттон дьэ тарҕатын ээ иһин диэн кэбэҕэс баайдык тыллаһар дьоннор бааллар. Аһа итинник били ис үлэтин билбэккэ сылдьан кэбэҕэстик били тыллаһан киэбириэххэ сөптөөх буоллаҕа дии киһи төһө баҕарар. Ол ол сигастиннара буоллаҕына биһи хаҥаспыт ылан иһэ сылдьар этэ тигистэххинэ тигистэҕин диэбит курдук уочаратынан дириҥ сакааһынан уонна били группа иһин бөҕөлөөхтөр эбит. Дьиҥэр наһаа дьон дьон норуот наадыйар бородууксуйата дэлэйдик кыайан оҥоһуллубат быһыылаах. Тоҕо эрэ холобура дэриэбинэ аайы баар ыал аайы баар буолбатах дии. Наадалаах дьоҥҥо наадалаах. Аны эмтээх оттору бэйэбитин бэйэбит холобура үөрэтэн бэйэбит бэйэбит били дьиэ кэргэммитигэр тутуһаныахпытын сөп бөҕө буоллаҕа дии. Бытта онно эмиэ болҕомто наада, онно бириэмэ наада, ону үргүөххэ-хатарыахха, үлэлиэххэ наада эмиэ элбэҕи хасыһан хайыахха наада бытта дии. Бу хата бу Академия успех вместе кэлэммин холобура мин ол иннинэ төрүт да наадыйбат этим холобура маннык туохха Ханан эрэ истэҕин, били таһынан сылдьар барыта информация биир кулгааххынан киирэн манан тахсар диэбит курдук да туһалаах үһү чэ туох эрэ чэ маннык онтон били билигин буоллаҕына били Андрей Артуровичпыт итинник темаҕа киһини наоборот тардар дии иһи аһыыр аскыт барыта натуральнай буолуохтаах диэн кини бэйэтэ сиир этэ оннооҕор кэпсиир батта били туох диэн музыканы истэн улааппыт сүөһү этин сиибин диэн. И то элбэҕи сиэбэккин иһэп. Балык сиир, үчүгэй суортаах балыктары сиир. Уонна буллаҕына тарелкаҕытыгар бу төгүрүк дьиэ холобура 100% да манна бу 80% үүнээйи күөх буолуохтаах диэн салааттар буолуохтаахтар уонна ол эт буолуохтаах уонна эбэтэр балык эбэтэр куурусса диэбит курдук кыһыл эти булан мээнэ үгүстүк сиэ охтааххын диэн кини холобура хайыыр ыраас сылаас ууну иһэ сылдьыы академия кэлэн баран бардым хайаатым да доруоһаны сиэ уохтааххын үрүҥ бурдугу сиэ уохтааххын ону бу биһиэхэ Андрей Артурович хайыыра зарядка оҥоруохтааххын элбэхтэ хаамыахтааххын тиритиэхтээххин лимфаҕын үлэлэтиэхтээххин оннооҕор утуйан туран баран хайдах уһуктаргын хайдах хамсанаргын кытта көрдөрөр батта биһи туспутугар ким оннук кыһалларый Оннук симиигэ киэҥ эйгэҕэ оннук баарда. Ону оҥорун диэн. Холобура, бэйэн оҥостор буоллаххына аны граммын тутуһуохха наада дии бэлэми сиэбитим быдан ордук. Аһаа. Мин бүгүн наһаа үчүгэй кинигэ атыыластым, үөрэ отун туһунан барыта, туга барыта баар, тэпсэ сылдьар оппутун сатаан туттубакка сылдьыбыт аахтым да сатаан туһанарбын санаам хоппото. Ити дьи, итинник. Ону эмиэ билиэххин наада батта дии, эйиэхэ хайдах дьайыаҕай, били громовката, аны били сөпкө куурдаран хатарарын, ааһа, ол кинилэр кэбэҕэс баайдык этэллэрин курдук идеальнай олоххо тиийиэхпит ыраах ини, онуоха диэри оччоҕуна ол ыалдьа-ыалдьа сылдьабыт дуо диэн да хас Хаһан оннук буолуоҕай, холобура дьэ ол биһи Сахабыт сирин отун-маһын үргээн, ону дьэ астаан, таҥастаан аһыахпытыгар, доруобуйабытын көннөрүөхпүтүгэр диэри күн-дьыл бөҕө баранар ини. Оннук курдук. Андрей Артурович былаана оннооҕор ити маҕаһыыҥҥа атыыланар хоруопкалаах үрүҥ астары олох сиэмэн диир батта. Ити сымыйа үүт, сымыйа йогурт, сымыйа сүөгэй, сымыйа кефир. Ону иһиэмэн диэн. Ким биһиэхэ оннук биһиэхэ холобура политиканы ыытарый? Төттөрүтүн маҕаһыыммыт барыта буортулаах ас, оҕолорбут буортулаах ас сии дьаллар, көрдөрөн тураннар кыайбаккын син биир. Били мэйиигэр киллэрдэххинэ эрэ Андрей Артуровичтарын курдук как мыслишь, так и действуешь как действуешь, так и живешь диэн да кини мэйии күүһэ диэн биһиэхэ үөрэтэр батта дии уонна ону били хас күн аайы хас күн аайы академияҕа олох маны далбыы гынан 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 биһи чэрдийэн хаалбыт мэйиибитигэр туох эрэ кыра уларыйыыны оҥорор холобура буор босхо Буор босхо. Биһиэхэ күн аайы эппэтэхтэринэ оҥорбот дьоммут буоллаҕа дии. Хайа сүрэхпитинэн, хайа бэлэспитинэн диир курдук. Ол күн аайы да этэллэрин оҥорор, оҥорорбут ыарахан. Бэйэбит туспутугар. Бэйэбит дьолбут туһугар, бэйэбит доруобуйабыт туһугар оҥорорбут ыарахан. Дьэ үчүгэй аҕай дии. Доруоһалаах үрүҥ кириэбэ айаххар анньан эрэрин эрэ баар буолар. Оннук дьэ оннук дьоммут уонна кэлэн бэйэбиттигэр кыһаллыбаппыт туохпутун олохпутун сүгүн-саҕын оҥостубаппыт, бүтэр бүппүтүн кэннэ диэбит курдук да муннукка ханыкка ыгыллан бараммыт дьэ ол правительствоны үөҕэбит, быраастарбытын үөҕэбит, үрүҥ халааттаах аанньалларбытын диэбит курдук да барыта били ыарыыбытын дириҥэтэн хайаан бараммыт дьэ били бэттэх Ту-ту-ту Бэттэх кэлэр уустуктардаах буолбутун кэнниттэн дьэ кэлэммит хайыыбыт холобура кыраайга тиийэн бараммыт диэн диэн этэбин Аата мин оннук этим дьолох били ыадьа-ыадьа дьаҕын, атаҕын ыадьаар, сүрэҕин ааҕылаар, кэйэр, иҥниир курдук таһырдьаҕын, төбөн ыадьаар сылдьаҕын, тулуйа-тулуйа сылдьаҕын, сымыһаххын быһатаран баран үлэн үлээн бастакы уочарат үлэн, бастакы уочарат олох үчүгэй көрдөрүүнү ылыахтаахпын, үлэбэр результат оҥоруохтаахпын игин диэн да аттестация ааһыахтаахпын, онно кыттыахтаахпын, маны оҥоруохтаахпын сибиэнэ буолан баһаара барыылаа диэн Елизавета Мукчанова суруйар оннооҕор биһиги билэ-билэ сороҕор туттуммакка сиибит, ииссэбитин кыаммакка оннук дии да. Оннукпут дии. Уонна кэлэн билэҕим сии диэбит курдук киһи туох барыта хамсыыр харамай барыта буруйдаах диэбит курдук да биһиги холобура арааһынай буолбуппутугар. Оннук диэбит. Татьяна Үөһээ Бүлүүдэр уһуйаллар. Манна Таатта улууһа киирэн олорор, Амма, Бүлүү киирэн олорор. Онон бу академия туһата туох да хара баһаам, бу саҥа дьоҥҥо этэ сатыыбын. Ол туһатын оттон биһи хайа эрэ бырыһыанын эрэ ылаарыттахпыт буолуо, били 100% рекомендациянан толорбоппут буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэбитин кыаммаппыт сатаан. Петя ааҥҥын хаптан эн бараҥҥын? Петя ааҥҥын хабын. Диэн. Бэһэ үөрэ отун хомуйдум дьэ. Елизаветаттан ыйытыам кинигэ кинигэ таһан эбэтэр түһэрэн түһэрэн ыытаар эрэ. Туох диэн. Маннык диэн эттэххэ туох мин аан бастаан саҕалыырбар иһэ миэхэ биир чүөчэ бэйэтэ хайаабыта тахсыбыта. Туох диэн эн дьарыктанар эбиккин саха киһитэ диэн холобура бу Ильявы бу Пепик компания продукциятын Ильявы миэхэ бырааһым сүбэлээтэ диэбитэ. Кини буоллаҕына онкологиялаах этэ женскайынан уонна туох нүөмэрбин булан эрийбит Дьэ, туоҕа ырааппыт этэ, стадията быһыыта уонна уоллаҕына туох диэбитэ Айка олох дьигэ бааба курдук күнү быһа оту оргутартан ылайдым диэбитэ. Кини эмиэ отунан-маһынан эмтэнэ сатаабыт эбит. Отунан-маһынан эмтэнэ сатаабыт эбит уонна били күнү быһа оннук Наар оту оргутан, ону кэтээн манаан, настойкалаан хайаан үчүгэй баайдык инньэ диэхтээбитэ. Дьэгэ бааба курдук оту оргутартан ылайдым диэбитэ. Миэхэ бу ол быраас туохтаабыт от-мас буоллаҕа дии элиэппит барыта астаабы от-мас оччолорго ити түөрт сыл анараа өттүгэр буоллаҕа дии аҕыс иһин тыһыынчаҕа уонтан тахха тыһыынчаҕа заказ оҥостоохтуур этэ. Южная Корея быраһааччыбыта туохха кытыга биирдэ буоллаҕына кытыга түстүм ону тугум олох көстүбэт диэн үчүгэй буолбуппун иһин диэхтээбитэ презентацияларга иһин кыттар этэ анализтарым тубустулар диэн Аһаа, сөп. Лена Кривошапкина ааптар. Анализтара мин тубустулар, анемиям игин диэн уонна били аппетиттаахпын диэн үчүгэй баачы бэттэх кэлбитин туһунан хайыыр аҕай этэ, кэпсиир аҕай этэ. Ону били мин уснах этэбин дии, олох били сымала курдук сыстан бараммын хайаха хайдаххыный туоххунуй иин диир олох оннук туоҕум суох тоҕо эрэ иһэр бэйэлэрэ кэпсээтэххэ кэпсииллэр эбээскэ таҕыстахтарына тахсаллар диэбит курдук мин просто ол буларга эрэ көмөлөһөн биэрэбин буоллаҕа дии ону Тайын балачча хайаабыта онно өссө биһиэхэ үлэлэһэн ыраангаҕа айан таххыбыта игин биирдэ буоллаҕына саас эрдэ остановкаҕа көрсө түспүтүм онно буоллаҕына туох диэбитэ туох диэбитэ оттон үчүгэй буоллум буолан бараммын бэйэм ыстардым диэбитэ бэйэм ыстардым быһылаах диэбитэ туохха хатааһылыыр сиргэ барбыттар били өрөбүлгэ туох диэн этэй били манна сырылыыр сиргэ барбыттар дьэһэп оннук баазалар бааллар төхтүр иҥ диэбит курдуктар ол оннукка бараммын сиргэ олордум уонна онтон тымныйдым баһылаах бэргээн эрэ диэбитэ. Онтон буоллаҕына эдьиийин көрсүбүтүм онно химия бөҕөтүн ыла сылдьар диэбитэ, ону химияланыма диирбин истибэт диэбитэ, уонна оттон бэргээтэр бэргээн иһэр диэбитэ. Онтон дойдулаабыт сураҕа иһиллибитэ уонна бараахтаабыт этэ. Вот. Ону били от оргутартан ылайдым диэбитин ити өйдөөн кэллим. Били биһи быраастарбыт эмиэ тутуохха баар бу оччолорго бииргэ үлэлэһэ дьон быраастарбыт эмиэ хайаабыттар да химия химияҕыттан аккаастан иһин диэбиттэр этэ. Ону бырааһым этэрин хайдах хайыахпыный диэн ол химиялана онтутун тулуйахтаабатах этэ короче. Вот оннук ну дьоннор бэйэлэрэ оннук кэлэллэр холобура мин кини вообще билбэт түөшэм буоллаҕа дии. Казахстаннары кытта булсубут этэ уонна кинилэри кытта кыайан нууччалыы кэпсэппэппин эн миэхэ көмөлөс диэн инник көрдөспүтэ. Вот онуттан ол тугу кыайбыт суох диэн да Илиҥ састаабыгар хатыҥ чааката баар, онукаҕа туһалаах. Аһа. Ону били күн күннэрэ-дьыллара уһаан биэрэр итинник диагнозтаах дьоннор уһаан биэрэр анемиялара игин били анализтара бэттэх кэлэр, сэргэхсийэллэр, аһыыр буолаллар, баттахтара үүнэр игин били качество жизни меняется к лучшему. Били бүтэһик күннэрэ эҥин диэбит курдук буоллаҕа дии иһин биир. Онтон онкологияны 100% кыайбыт суох буоллаҕа дии. Оннук диэн холобура этэр кыахпыт суох буоллаҕа дии. Гынан баран ол быыһыгар эмиэ олох чудалар эмиэ бааллар, туох диэбит чудеса бааллар эмиэ, оннук дьоннор эмиэ бааллар. Ити инстаграммын аллараа түстэххитэ аһаан бастаан үлэлээн үлэлээн хаҕалаан истэхпинэ биир киргизскэ чүөчэ тахсыбыта. Миэхэ. Эп прямой оччолорго Инстаграм үчүгэйдик үлэлиир этэ буоллаҕа дии, ону били пандемияҕа аан бастаан хаайтаран баран. Просто бэйэм прямой эфиргэ тахсыбытым, просто бэйэм. Ыалдьыта да туга да суох. Таххаммын дьэ эмиэ маннык кэпсии олордохпуна, сахалыы-махалыы кэпсии олордохпуна эрэ биир чүөчэ хоруйар. Эп туох билбэт фамилиям хоруйар уонна буоллаҕына мин наһаа үчүгэй результаттаахпын онкологияҕа мигин диэн хоруйдарай просто маннык бу билигин иһи суруйааччы комментарий оннук хоруйдаһап вай диэн буолла онтон буоллаҕына хайаата аты мин эттим прямой эфиргэ хата миэхэ тахсаҥҥын кэпсиигин дуо диэччи буоллум һэ Киргизияттан хоруйабын диэтэ Сөбүлэстэ, кэбэҕэс баайытык уонна буоллаҕына кэпсээтэ. Миэхэ холбонно прямой эфиргэ уонна кэпсээтэ. Кини буоллаҕына туох эбит Онтон фамилиятын билэбин гынан баран эппэппин булаа дии. Москваҕа онкоцентрга сыттаҕына олох били вообще в тяжелом состоянии сытар этим диир. Ону буоллаҕына биир бабушка аһынан миигин кэлэн аһынан кэпсэппитэ уонна туох диэн бу маннык баар диэн эппит үһү. Эп Илиевы. Ону буоллаҕына да кэпсэппиттэр уонна ол бабушкаттан ылбыт уонна ол бабушканы сүтэрэн кэспитим диир. Онтон буоллаҕына били Дойдутугар кэлэн баран, оннук дьарыктанар дьону булбут, бэйэтин дойдутуттан, Киргизияттан булбут уонна туох диир, хайаатым диир, Элиэп сиибин уонна уу иһэбин диир ээ. Элиэп сиибин, уу иһэбин, элиэп сиибин, уу иһэбин уонна күнү быһа хааман таххабын диир. Күнү быһа атын тугу да аһаабат эбит сөп. Основное ол элиэп, уу, элиэп, уу уонна ходьба диир. Күнү быһа хааман таххар эбит. Ону буоллаҕына бэттэх кэлбит, үчүгэй буолбут. Һэ, бэттэх кэлэн баран, хас эрэ ый буолан баран балыыһатыгар тиийбит. Аны буоллаҕына быраастарым наада сойбуттара диир. Карточкабын даже булбатахтара диир уонна ол архивтан өлбүт дьоннор карточкаларыттан булбуттара диир. Аһа, уонна били давным-давно били анараа дойдуга барбыт курдук санаатахтара дии. Аһа, онно буоллаҕын чэ ол оннук, онно олороммут ытастыбыт, хайаатыбыт, олох мин долгуйаммын онно ытаабытым. Он ол эфирбин «Слезы счастья» диэн ааттаабытым. Онтуйум били аллараа түстэххитинэ инстаграммар баар буолуохтаах баар. Ол чүөчэни буоллаҕына, что интересно, ити хас сыл буолла? Пандемия хаҕаламмыта хас сыл буолла. Киирэн көрөбүн ээ страницатын. Баар буолар. Киирээччи буолар. Баччааҥҥа диэри баар. Ол аата кини. Ону кини били туоҕа закрытай туга.